Ita kuandu haree dadus, desde 2009, governu hahú dada osan husi fundu mina-rai liuhusi RC, liuhusi 3%. Desde ne'ebá to'o agora, ita labele fila ona ba dada osan 3% de'it. I tuir ami-nia haree, katak atu fila ba RC ne'e, ho ita-nia balansu fundu agora, iha futuru dala ruma difisil, tanba iha parte ida, ita-nia balansu de fundu ne'e la boot, nune'e 3% ne'e la sufisiente para sustenta despeza de Estadu. Iha parte ida, governu mós presiza rekursu finanseiru hodi finansia ninia despeza. Entaun, iha situasaun ida-ne'e maka ita, nu'udar Estadu, ita deside para estabelese buat ida bolu naran karteira de likidez iha ita-nia portofóliu de investimentu. Katak husi osan ne'ebé ke ita iha, balansu ne'ebé ke ita iha ne'e, ita tau osan uitoan iha karteira likidez, katak iha karteira ida-ne'e ne'e, ita bele dada osan sira ne'ebé ke ita tau iha ne'ebá ne'e, ita bele dada iha kualkér tempu, bainhira Estadu presiza hodi finansia ninia despeza Estadu. Estimasaun ne'ebé ke halo maka, pelumenus ita tau osan ba finansia despeza Estadu, la'ós totál, finansia despeza Estadu ba tinan tolu ninian, maibé estimasaun la'ós despeza Estadu totál. Osan ne'ebé ke sei dada husi fundu mina-rai hodi komplementa totál de despeza Estadu. Tanba ne'e maka ha'u hanoin estratéjia hodi kria karteira likidez ne'e prinsipál para bainhira governu ou parlamentu aprova i governu dada, ita labele fa'an ita ninia instrumentu de investimentu, ka instrumentu finanseira hanesan bonds ou equity ne'e, iha kualkér merkadu, tanba ta'uk maka, ba momentu ita fa'an ne'e merkadu monu i ita lakon osan. Banku Sentrál ninia hanoin ne'e mantein ho estratéjia de karteira de investimentu, se bele ami hametin komunikasaun entre Ministériu Finansas, Banku Sentrál, para iha ne'ebá ita bele, ami hanesan Ministériu Finansas ho ami, ami bele hatene finansas Estadu, governu ninia planu atu gasta osan ba kurtu to'o médiu prazu ne'e halo nusá, i depois ita servisu hamutuk para halo nusá ita ninia estratéjia de investimentu ne'e ita ajusta tuir iha ne'ebá para bainhira ita halo, ita aloka ita ninia osan nia fundu ne'e ba investimentu, pelumenus aliña ho ita-nia aspirasaun atu dada, no mós aliña ho ita-nia objetivu atu hetan retornu ne'ebé ke ita hakarak gaña husi investimentu de fundu mina-rai. Ne'e ita bele garantia ona sustentabilidade fundu petróleu? Se ha'u bele ba fó dadus uitoan ne'e, menus tinan lima ninian ne'e. Iha tinan lima ninian, ita ninia totál osan ne'ebé ke ita hetan husi, osan ne'ebé ke ita fa'an husi mina no gás, no mós osan ne'ebé ke ita hetan husi investimentu de fundu mina-rai, ne'e hamutuk 7.9 bilhões. Ne'e ka? Tinan lima ha'u refere ba 2020 to'o 2025, setembru, 7.9 bilhões. Mas iha períodu ne'ebé ke hanesan, governu dada de'it 6.6 bilhões. Ne'e katak iha tinan lima ida-ne'e ne'e, ita la han ita ninia osan inan. Ita han ita ninia osan funan de'it. Mas ne'e bainhira ita ba tinan lima. Mas ita kuandu ba dentro de tinan lima ne'e, ita ba tinan por tinan, iha tinan balu ne'ebé ke ita han osan inan ho osan funan, iha tinan balu ne'ebé ke ita han osan inan de'it. Komprende? Osan funan de'it, osan funan de'it. Por ezemplu, tinan ida-ne'e to'o setembru ita hetan retornu 1.5 bilhões. Governu to'o setembru foin dada de'it 851 milhões. Ne'e katak ita sei, husi osan ne'ebé ke ita hetan de'it mós ita sei iha saving balun. I ita ne'e mak ohin ha'u hateten, espera katak ba oin ne'e merkadu nafatin favorese mai ita, osan ne'ebé ke ita hetan husi investimentu nafatin boot, para governu dada mós, governu la'ós dada ida ita bolu dehan kapitál. Mas nia dada de'it ninia funan. Nia bele dada ba finansia ita-nia despeza Estadu, mas ita-nia fundu mina-rai mós ninia balansu ne'e la tun. Ha'u bele hatete hanesan ne'e, alin. Fundu mina-rai ninia balansu desde tinan lima ikus ne'e, ne'e nia média, em termos de média, nia 18 ba leten hela de'it. Ne'ebé, graças a Deus, katak ita ninia fundu ne'e ninia balansu ne'e la menus husi 18. Em termos de média, iha tinan tolu ikus ne'e maka 18 ba leten, agora ohin ita hatete balansu ne'e 18,9 hira, 95 bilhões ona. Mudah-mudahan, ita hotu espera merkadu favorese mai ita, to'o bainhira press conference ami halo tan iha tinan ou fulan tolu mai, ita-nia fundu ne'e to'o ona 19. Mudah-mudahan, mas ne'e konforme ba ita-nia dezempeñu iha merkadu.